Khulumka tailam sugujoto no flavor of Tripurani kitchen no tini ang oro Muitu Bwbar naja kon hande watini jorao baike Muitu Bwbar no malia ke songnai tini ang amno kisa phunungnai norong no ke oro Muitu Bwbar no ang oro sikang sanamui nanai gomo hai Bwbar khibiwi je sijak bo to bono to tai sayai nyogo ke je siarong no bono samani ke na handi hi oro Muitu Bwbar no ang ko hai ke rawi omo hai hi khibiwi nyajak ke tabuk ang Bwbar no kaham ke suwi sonamui nasinai hi oro ang sonamui nyakha tukra tukra khe hi dabai khe rawi nyakha hingke tai omno songna mangai ang oro nakha hi tomato thaini rawi nyajak hingke oro ang war thumuya kaham ke rukjak no bo oro ang nai nyakha hingke phaidi chung tabok mosla ready khailai sinai puila chung oro nalainai moso tai risum hingke jira kisa rowi chung oro tokphigui nalainai tei kuno runa naingya o sukru kheno ongo hi omona ang hi tokphik nakha kaham ke kekhru kakhra ke khaike ang hingke tabok ko thokjak najak aro ang roi ronai piajo romam pore ang je mosla tokrumani abono roi ro sinai hingke abono romam pore kheno ang oro roi ronai sortui ronai som hingke kaham ke kolui nasina mono kaham ke kolui mosla no ang ta mofon nasinai watuni jora rogo hingke Muitu Bwbar no chanani grijak bai obaksa malu rok hinui hingke tabok saslang jora ba muya rok mano hingke war thumuya bai ang tini Muitu Bwbar no niramish songui phunungnai hinui uansukha hingke oro ang tabok rui rukha dhania gura romam pore rukha tomato rajak no hingke oro ang kaham ke tabok kolui bonong no bisa mophonui nasinai aboni pore roi ronai ang oro muya no ang raphigui nakha hina hande muya raphikjak hingke omno tabo ang kaham ke kol sinai kol mam pore khe tak ang Muitu Bwbar roi ro sinai Muitu Bwbar rajak no rowui abon pore khe kaham ke kolui nasinai ang tabo hingke kaham ke kol mam pore oro ang tabo roi ro sinai lebu khaksa hingke lebu rawi ang najak hi lebu no ang ta buti sebui roi ro sinai lebu ni je buti tongmani mo sebui roi ro sinai lebu rok hangke malmaya ongnai amon bangge lebu na angoro kaham ke sebui amon pore sarasa kolkha kolmam pore angoro kholobui rokha kolmam pore hina hande saratsa pore hi monoi thangka hingke oro ang kwchar o waini kolui rojak hingke ta kaham ke kolui amon pore ang gorom mosla roi ro sinai gorom mosla romam pore kaham ke sarapsa hor kwbang khe rowui kaham ke kol sinai hingke amon pore khe hi chini moi ready hi